Nɔ ma Yesus nɔra maka han batutu ni ba yae era la rerep rok ru Yerusalem, ne Yesus na ala-ala gaini. Pede maka Yesus han batutu ni ba yae e martap lelel targa, ne rirahu maka keleler nahora pak tabli iru re ram taatu ali. Ralam ni ob ana Yesus na woka na le ega maka han batutu ni ba yae re riter mida beh ra ni boru parmehe ala geni ida, nana ma nakot nahora la ahia maka hota rih-rih nana la ea. Lirni Nitlina dodo ondide it surtutniana Yerusalem. Hota lahan dede Raul rimur miuri a na a die la imam-imam o tanimat nima la walia makwa tutu kwa agama pa. Raan lira remun wawa pa hota harukum penau. Nurnian pena ral alia rima ka Yahudi atia ara. Hota ri alia hamal mialia me rakruilia aga iuralamni. Hotar livrar kaklia au merwenau. Merela palera nodia wotelu noma hota amoria anla matmiati ralamni. Noka Yakov sinora Yohansi Zebedeus ana nire ramai tem na Yesus para kotla. Tungkuru ampak de omurin hora awak-awak mamni ida. Wahlare niura Ya edma kampia kapa ahia timi noka riura payaw na horpa amoro amam tatan pa mapetreru lagi ni hitita homo marmuralam ni totpa amdarna walia ulia wedi. Mera Yesus na kotlare mimi plin hora mi wak mi de hota mi di de piaran pia mithana na krop na kreutu nya hora nyalaa maka alir nandena. Nomar wahla Yesus ya tiani de riura hota am tahan nana. Yesus na kotlare niura Flola hotam lerla krop na kreutu mak alir nande. Mere hota pa makam tatan la awalu malwiru malgana pa rapet reri a dia age dona godi ploli pa wetla rimeni ed makam tatan la gendia mere he ed makam tatan la geni tiende upler launan walir niano leka harela ululu. La parima kan watutun wa yere korni riter midare ratin Yakov sinor Yohan si wakwak ni de ralam ni ramehra la rimara rore hade pede Yesus npul go awoko mumugo honon na na mana kotla niura Yalmire miat go lekade maka roya la o tamat la lavna me makler nana gen tutulu makap ko di plolli lalu ana makaplin hora upler lavna der terna pitga limni rorni. Yala mia nyoli liat mak emkare pial dio niade lapa he makiura kler nana gen tutulu talani de noin tanya rimur mirwali pa emek ma hopop na ida noin tanya matromni. Ne la rimak kiura kala ulmi den wahiar tialan pa rimur mirwialir lola. Pa emel mola neka ma atawa ara ida ni ala matromni. Yoma rimur miuri a na au nek de amai dia avnya roru tot pa edona roir tani au. Mere amai dia goi tianya rimur miuri. Megal inonu emekat niu niaya. Pa au levna rimur miuri harahu. Makwatiawa hairi hairi honona. Noma Yesus nora makahan watutun wayere ralala partela leta Yeriko dari rahulid na taur la parwaran la Yeriko dari ida maka mati kiata enam tatan pa. Meh anawak wakala tala aratni. Ridi de nani Bartimeus, Timeus anani. La panatli nana rimak mai, de Yesus makwatiawa Nasaret, dewa de makmat ni kiat den naun paniura. Yesus, rai Daud tu upni anan ine, tiolam siai nana age. Riharahu mak den lahande rawenan la riura. Hoi, mulmuolu. Mera iher toma na rulian nyaunu paniura. Rai Daud upni anan ine, tiulam siai nan age. Noma Yesus ntutiaru, na nama nopan par larpol ga makmat ni kiat de, dewa der larpol ga riura. Muta teh raralammu, pamu pripia mai, yoman pulg oa. Noka matiat de pleta-plet panolu doi ni rain plalahwan, na nama na pripia lanwat Roma Yesus. Yesus na tiana niura. Ya en makam puaka mayau. Noma matiat de nakotla Yesus niura. Tungkurka awak de aum kek owa ana. Noma Yesus nakotla niura. Hadem kade dem liawa. Yoma om pesiai au pedem kualwiedwa. La am tatan denek pemat ni rerhapiaru ya. Noma ride lern horir Yesus la tala ralam ni.